Il video! Ma perché questo che è? Mi ha fatto fotografia. Con il Papa. Volevo dire con il papà. Abbiamo l'artista Mimmo Taurino che farà parte del mio CD che uscirà a Pasqua. Apri una bocca. Cioè tu mi dici, Io. vado a cantare una canzone con l'artista Mimmo Taurino come se fosse una fissa Venga papà, venga papà! Il brano è un primo sbaglio. Che ha fatto papà ha fatto. Papà dove tu stai Gli autori hanno Agostino Rizzo da Salerno. Questo brano poteva andare già nel mio precedente CD. Poi è Ma uscito. signora Neri, è andata- No, che è uscito dal CD. La signora Neri, voglio dire, la signora Neri, ho preso di più la signora Neri dopo 19 anni. Mentre questo brano l'ho conservato a momento opportuno, l'ho messo. Lui farà un CD tutto su, io farò un CD tutto, mi però c'è tutto nella stessa CD. Perché sia la donna che l'uomo, o primi sbagli, l'intanto fanno sempre tutto qua. Però con mia madre quando la mamma dice non c'era bisogno che tu mi sbagli, non ti mancava niente a mamma. E a fine un bandone, vado io con loro. Bravo! Allora, Ricordiamo gli arrangiamenti, ma Vai, vai. Ok, grande. Michele, Michele, e Mimmo Taurino, vai! Uma sombra que mata. Bravi! Ho fatto venire un freddo cuore. Ah, veramente? No, questo mi ha fatto un freddo cuore. Aspetta. O mia. O mia. O mia. O dove sta là? La Pomigliana. là. Thank Bella ragazzina. Vedevo la Oscar, Che la Patrizia Oscar è anche una grandissima attrice. ho visto da Michele molto Io ho visto molto bravo nell'interpretazione, anche perché i ragazzi di oggi vedo che sono molto bravi.